Okay, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai ena yakavi vinaka nikua. Totoka na nodra vananumi tiko na noda marama ena vula oqo, na vula i kelikeli, vula o Maji. Marautaka ni rawa ni da sema sara oqo na karua ni veitalanoa ena vukudra na marama era tiko ena tabana ni rakavi, qito rakavi, e? Marautaka sara ni rau vakaio rau na noda marama, e rau kilai levu ena buturara ni rakavi, talei dina na nodrau vakaiotaka na noqu kerekere malumalumu me rau gole mai, me rau mai tiko ena veitalanoa oqo. Au marautaka tale ga ni donumaka tale tiko ga oqo ni sa tekivu sara ga nikua na nodra qito na marama ena Super Rugby, e? Ena siga sara ga nikua. Au vakavinavinaka na veitalanoa vata kei Naomi Roberts ena yakavi oqo, matai ni veitalanoa oqo na ikarua ni noda veitalanoa, e. Ia, me tekivutaka na noda veitalanoa, vuqa vei kemuni o ni sa dau kila, ni dau na vakatagitaka mada e dua na sere me waraki ira na qai muri tiko mai ena vuku tiko ga ni noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Na noda vulagi tale nikua, rua na marama rua, Sereima Leweniqila kei Iva Nancy Vunikura. Ia, da na rogoca mada na sere oqo, oti da na qai veivakabulataki vei rau me rau na kidavaki kemuni kece tiko ena siga vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Sa dua na sere rogorogo vinaka, na sere vinaka oqo. Dua na sere keimami dau taleitaka vakalevu vei keimami na tu yawa yani mai Viti. Dau vakavuna na vakanananu lesu yani ki na neimami dui matanivale. Ena kena dau rogoci tiko na sere ya. Da vakavinavinaka vei Seta Cokanasiga, gone yalewa domo vinaka ka lagata tiko na sere ya, vaka tale ga kina vei iratou na gonevuli ni FNU, Fiji National University, kei iratou na gonevuli ni University ni Ceva, mai Laucala, na kena lagati tiko na sere totoka oya. Au vakavinavinaka ni rau sa tiko qo na noda marama, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai, dou bula vinaka Tau Joana Monalagi, cola vina, vinaka vakalevu na vakarorogo mai, vaka tale ga kina na marama o Patricia, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, Asinate Serevi, Seini Gonedau, vaka tale ga kina o Savaira Maramaca, dou bula vinaka. Ia sa da na vakabula sara qo vei rau na noda marama vulagi, da na vakabula mada i liu vei Eva Nancy Vunikura, na marama oqo dau vakamuria wasoma tiko mai na noqu vatavata. Au sa vakatarogi koya oti mada e liu ena vuku ni soko ena noda wasawasa ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Ia oqo sa sema mai oqo koya na ulutaga ni qito. Vakabula mada mai, marama naita. Isa. Ni sa bula vinaka marama naita. Bula vinaka vei keda na sema tiko mai vanua tani, ia i Viti. Vinaka vakalevu na nomuni kerea me keirau mai vulagi tiko nomuni vatavata. Na yacaqu o Eva Nancy Vunikura, au gone yalewa ni Vionegau, Lomaiviti, au vasu i Savusavu. Tubu cake mai Vatukoula, lako tiko na ilakolako ni matavuvale, keitou lai tini i Savusavu, lai tini i Gau, kei mai vakaoti tale tiko na vuli i Suva. Sa qai mai tomani tiko yani na bula. Sa totoka, e, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, marama naita na sema tiko mai, kei na nomu wasea tiko na nomu tukutuku ni matavuvale. Au daru na vakabula mada vei nomu marama tau, qai au na solia tale na gauna vei kemuni, ni qai vakamacalataka na nomuni matavuvale vakamatailalai, e? Vinaka naita. Sereima, vakabula mada mai vei ira na vakarorogo. Sa vinaka vakalevu Nai, bula sia, na yacaqu o Loveva, bula tiko ga vei kemuni kece na sema tiko mai i Viti, Raraba, vei ira i veiyasai vuravura, vinaka vakalevu na sureti au tiko mai na bogi vinaka nikua, mai vosa tiko vata kei kemudrau na marama. Na yacaqu o Sereima Leoniqila, au gone ni Nabono, Udu, Macuata, au vasu sara tiko i Namara, Kadavu, au a susu tiko ga mai Suva, erau noqu tubutubu, noqu na, noqu ta, au qase tiko, keitou le tolu, vei noqu tacini, keitou yalewa kece. Io, io, ko sara tiko ga vuniwai, ka tu tiko ga mai Viti taucoko, na noqu bula taucoko, io, ena gauna qo, io, tiko vale lekaleka ga qo i Brisbane, me dratou na noqu matavuvale mai Nadroga, dratou na Nasalo, sa mai vaka toka ya na noqu bula na yabaki qo. E, sa totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu na sasaga. Daru na qai lakova tale ga yani na taro ni na cava e kauti kemuni sara yani i Brisbane, e? Tou na qai goleva yani na ulutaga ya, e? Marama naita, Eva Nancy, o ni sema sara tiko mai vei na tiki ni gauna qo? Au sema tiko yani qo i Suva i Nasese. A dodonu meu gole sobu i Nadi na siga nikua, au sa mani nanuma meu toka ga mai meu rawa ni veitalanoa vata kei kemudrau na marama totoka sa toka qo e mataqu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na nomu vakaio kei na veisemati tale ga o ni dau kilai tani kina marama naita ena nomuni bula. Via vakavinavinakataki kemudrau ruarua, ni drau vagalalataki kemudrau mai, ni drau marama osooso ruarua. Ia na tiki ni gauna oqo au kila ni gauna bibi ni nomudrau italanoa oqo, ena vakauqeti ira tale so na gone yalewa, e? Era vakarogo tiko mai qo ena ulutaga ni qito rakavi. So beka ra sotava tu beka na bolebole ena nodra bula, ena nodra matavuvale, ena nomudra italanoa, ena vakauqeti ira. E? Au vakavinavinaka sara kina vakalevu. Marama Naitaru, ni wasea tale ga mai vakalekaleka ke rawa na koronivuli o ni a vuli kina kei na nomuni sa mai susu i Suva, marama Naitaru. Oi, na koronivuli au sa biubiu ga mai na koro, mai Vionegau. Au kalasi lima ki na ono neitou koro i Vione. Matai ni sevu ni gone a vuli mai neitou koro. Se bera au dau lai vuli tiko i Qarani, na nodratou koro o Serivi. Keimami dau taubale tiko mai i Vione ki Gau, via taura tiko dua na aua. Na taubale tiko veimataka lailai via kavi qo na kalasi tolu. Dau lako tiko vakamataka lailai ya, kau tiko na keimami tavioka. Me keimami qai dau yaco yani, sa qai dau lai caka ga na vasaqa mai koronivuli. Oti ya na yakavi keimami dau taubale lesu tale, dua tale na aua, lesu tale na koro. Pasitaki mai noqu kalasi ono, sa qai mai vakaoti vuli tiko i Dudley. I Dudley vata kei Laucala Bay Secondary School. Mani oti mai na ivuli Dudley, Laucala Bay, au toki sara yani Maritime. Au lai vuli cadet tu vakalailai, sini mani donu na madigi. Na levu ni veimurimuri na gauna ya. Au mani sini vakaotia kina noqu vuli. Sa vinaka niu qai mai sotava tiko e so na noqu itokani vei na rakavi, vavuna tale niu cakava tale yani kina so na ka vaka na noqu a lai soko tiko na utu ni yalo, noqu a lai qito rakavi tale tiko ga kina vakalailai. Vinaka. Sa dina, taleitaka nomu wasea mai ya, e? Ni dina ni o sega ni laki vakaotia nomu vuli, vaka o raica na nomu laki soko kei na rakavi, e vaka e vakauqeti iko tale mo na rairai lesuva tale beka na ka qo a tekivuna mai. Donu beka ya? Io. Sa, da qai raica ya, so na gauna da raica na qito me vaka me cava beka na kena yacana beka vakadavu, it's a distraction. E? Ia, na veitalanoa qo da rawa ni raica na qito e rawa tale ga ni vakamua, na itosotoso. Kei na itosotoso ga o a nanuma tiko ena gauna e liu. Marautaka na ka o wasea mai ya, Naita. Vinaka vakalevu. Io, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Serima, ke rawa tale ga ni o vakamacalataka mai na nomu vuli ke rawa. Na vuli, noqu vuli au tekivu ga mai na primary school, na Veiuta Primary School, i Nasese. Sa qai lade toka na kena high school i Suva Grammar School, fomu tolu kei na ono. Qai oti toka noqu vuli, au qai lai vuli na koronivuli levu i Wesley College, Oakland. Au a saga mo vuniwai, au sa apply sara e levu na vanua e rawa ni na university i Niusiladi. Sa accept taki sara mo lai tekivuna na noqu vuli. Io, qai mani au sini kila ni tauvimate noqu na, au lesu tale mai Viti. Viti au sa rokoya mo lai vuli, au cakava toka vakalailai na Bachelor of Science na University of South Pacific. Mani vadre cike vakalailai o yau, au mani, au cudruvaka ena gauna ya da dau tukuni tu dua take for granted. Au sega sara ni vakasamataka na bibi ni tauvimate ni sa tiko kina noqu na, au cudruvaka ni au sa lesu tale mai Viti. Oti au sa mani kerekere sara meu sa mai cakacaka. Ena gauna ya, ena sa tiko mai na gauna qo, au sini vakatosea tale noqu gauna ni vuli, se dua mo lai saga mo lai lesu tale vuli. Io, rei lesu tale tiko na rakavi sara ga, e sa vata na Kalou tosoya sara tu ga mai na gauna sara ga qo. Sa raica. Nuitaka Serima, na rakavi ena rairai vaka na ka au a vakamacalataka vei Iva, e? Ena rairai gaunisala mo na lesuva tale beka na nomu tatadra makawa. Se cava nomu nanuma? Io, dua na rai qori vuniwai, dua tale ga na ka e vakavuna tale na rakavi me tadola na mataqu e so tale na dreams, na aspiration, na ka vou au sini kila ni dau tu, me vakavuna meu na, me dua na vanua me se na gaunisala mo qai saga mo lakova me rawa ni rawata kina na ena pathway ya, e. So, io, in some ways, e tadola kina mataqu mo lesu tale mo lai vuli. Dina sara. Wow. Qai o sa tu na kena vuravura qo. E, gauna qo o sema sara tiko qo mai Brisbane, e Queensland, e dua na vanua vakatamera e Australia. Au kila ni au rawa ni vakadeitaka e yaloqu, Seraima, ke donu tiko na nomu itosotoso, o na laki yacova, e, na nomu tatadra. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Seraima. Vinaka sara vakalevu. Donu, donu vinaka. Marama naita Iva, o ni a vakamacalataka mai ya na, ni o laki tu ena Maritime School, e? Mai Laucala, vakamacalataka mada mai na nomu gaunisala mo lai yaco ina Maritime School. Yabaki 18 tiko kina ya, keirau a tiko vata kei na marama na tinaqu mai Vanua Levu. Dodonu meu sa, na nodrau ituvatuva meu mai cakava, e. Sega ni noqu ituvatuva, au sa mani vakarorogo ga vei rau. Na yabaki tale tiko ga ya, sa mate tale ga kina na marama tinaqu. Mate tiko na yabaki 38. Au se qai me yabaki 19 tiko kina ya. Noqu qai biubiu tiko mai Savusavu mai vuli Maritime, au sa lako duadua tiko mai. Lako dredre, au lako curuma mai. Au qai mai vuli tiko i Maritime. E ono ga na vula noqu vuli. Qai sa oti ga na ono na vula ya, au sa mai wavoki tu yani na peer pressure beka meu tukuna. Au sega ni mani vakacavara sara na noqu a vuli tiko i Maritime. Io qo era lelevu era sa kerea tale tiko meu lai vuli tale. Vakavinavinaka vei Utuniyalo na ratou sauma tiko qo noqu vuli meu lai cakava so na short course. Tiko na so na inakinaki me ratou a veiqaravi kina ena yabaki oqo. Meu na vakaitavitaki au tiko kina. Io, vakavinavinaka vei Utuniyalo na nodratou solia tiko na nodratou gauna me ratou sauma na noqu ituruturutu. Vinaka. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, marama naita, na nomu sa lesu tale qo i vuli, o na qai lesuva tale mai na taro qo. Na cava sa qai yavalati iko na gauna ya mo gole yani ena buturara ni qito rakavi? Na cava a tekivutaka vei kemuni? Vinaka. Au se bera niu na sauma na taro qo, au na via vakavinavinaka tiko vei so na marama era qitotaka mai na qito qo. Au vosoti, au sa na cavuta tiko yani qo na imatai ni marama era matataki Fijiana. Ena 1997 ra lako i Hong Kong. O Makelesi Moce, Merewalesi Buloulevu, o Veni Nataka, o Amber Stevens, Laitipa Naulivou, koya kavitanitaka na timi qo, Lisa Saukuru, Losalini Saravaki, Mere Waisokovata, Mere Lutuciri, Seruwaia Vonalagi, vata kei nodratou manidia o Caroline Sobi. Au vakabauta nodratou coach na yabaki a lako tale beka, a ma tiko mai Marist, na yacana o Ioane Tukana. Au nanuma ga meu kila, au vakavinavinaka vei ira na nodratou a qitotaka tiko mai na qito ni marama qo. Koya keimami mai marautaka tiko na itosotoso qo. Au via vakavinavinaka tale ga vei iratou na Marist Club. Nodratou a tekivuna na Women's Rugby Club i Viti ena yabaki 1989, ke au cala beka qai rawa ni vakadodonutaki mai muri. Io, vakavinavinaka tale ga vei noqu marama tau, o Sereima, ni rawa ni keirau mai veitalanoa vata qo. Dua na ka noqu dau raici koya cake, na nona kauta tiko mai na ivunautaki tiko ga ni rakavi Viti. Baleta o yau a sega sara ni balavu noqu qito. Lako tale mai na gauna, sa na gauna da dau sotava na dredre, qai a tu sara tu ga o ira na My Rugby Friends. Ko vavuna o Paulini Tamatasasa, koya coach au vei na qito rugby, vei na QVS, Women's Rugby Club. Io, sa mai tomana sara tiko na qito, qai levu na veivakavulici vinaka mai vei iratou o Merewai, Lajipa Naulivou, not about rugby alone, but other things in life. Io, vinaka. Sa totoka, e? Au raica tiko na itaba, sega macala e o ni raica tiko beka mai, au na qai tovolea mo na wasea tale mada yani, e? Vinaka vakalevu nomu vakauta mai na itaba qo. Au kila ni o ni sa cavuta beka na yacadratou, e? Ni qo era na pioneer sara ga ni women's rugby Viti, e? Sa dina. Au kalougata niu mai donuya so vei ira, keimami dau tereni vakatoka Albert Park. Lako curumi mai vakalevu na dredre. Io. Kila, gauna qo sa tiko vinaka sara ga na timi Viti. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Kerea ni o wasea mada ga mai na cava soti mada so na bolebole o a sotava, marama naita, nomu a cavuta tiko mai ya, e? Na dredre o ni lako curuma me rawa ni qai lai dara na singlet ni Viti ena timi ni marama. Levu sara na dredre au lako curuma, me vaka na kena sega ni dau totaki tiko na qito ni marama i Viti. Levu na vosa muri, sega so ni levu na support e caka vei keimami. Io, keimami sega ni datu me keimami lakotaka tiko ga na qito vinaka qo na rakavi. Sa dina. Kena ibalebale o ratou sara ga na nomu lewe ni timi qo, o ratou vaka e ratou dau veivuke vei kemuni ena nomuni bula raraba. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu. Eda qai raica na qito rakavi e rabailevu tale ga, e? E sega wale ga ni qito wale ga, e tiko tale so na veivuke e rawa ni bolei kemuni ka veivuke tale ga na nomuni bula ena veisiga. E donu beka, Iva? Donu vinaka, marama naita. Sa u karamaca vaka au. Vinaka, vinaka. Ia, gunu mada na memu wai, tou na gole mada vei nomu marama tauvu, Sereima, e? Sereima, rawa ni wasea mada ga mai na matanikatuba cava e tadola vei kemuni ena nomuni sa lesu tale yani i Viti, a tauvimate tiko na marama tinamuni, sa vaka o sa lai rarawataka na nomu vuli, sa lai vaqara cakacaka. O qai gole vakacava ena buturara ni rakavi, Sereima? Vinaka. O au, ena yabaki 2009, yabaki 19 tiko, au, dua na siga au a saga tu mo apply-taka tu na mo lai lewena na mataivalu i wai Peritania. Qai mai ni through sara tu noqu application, au qai tereni tiko mo tamani vakakokoa yago ka na ka ni me meet-taka nodratou criteria kei na nodratou requirements na mataivalu i wai ni Peritania. Dua na siga au qai dau cici tiko, qai noqu route ni tereni na veisiga, mo dau biubiu mai Bulei Road na i vale, mo siro sobu mai vaya Esco, cabe cake Tobacco, lako yani RB Patel, siro sobu lesu tale vale. Dau levu na gauna au cici tiko, qai dau pass-taka tiko na Nabua ground. E dua na timi lailai dau tereni tiko vaqo. Dau lewenataka tiko dua tale ga vei ira na, ko ira na ka makawa, ira na pioneers, o Tamata Sasa, Pauline Tamata Sasa. Era tereni tiko vaqo, dau raici ira tiko ni tereni. Au sega ni mani, io, dau taleitaka tiko na qito i, o da dau qitora tiko me ka ni vaka ni ka ni hobby tu ga i na noda primary school vata kei iratou noqu momo. Au sega sara ni vakasamataka mo lai lewena sara. Au qai, au cici tiko, au qai dua na siga au qai pass-taki dratou na timi tereni tiko i Nabua. Dua sara vei dratou na gone yalewa o Roela Radini Yavuni qai cici mai. Koya ena gauna qo se qito tiko ga, e lewe ni timi ni Viti tale tiko ga, tiko sara mai Japani. Qai cici mai qai mai tarogi au ke au via lewena na timi qo, na matatimi na Ricketts. Na lako lai tukuna i vale, ratou sega sara ni taura vakabibi, ratou dredre vakalailai. Ia au qai siga tarava sa lai lako yani sa lai lewena na timi qo, na timi ni Ricketts. Na vanua sara ya sa qai tekivu mai kina na noqu na katuba e tadola mai. E sega sara ni rairai vaka e tadola sara, au nanuma sara tiko ga ni au na lako ga lai dua ga vei dratou na hobby. Qai gauna keimami sa qai tekivu. Baleta na gauna ya ni se gauna se qai tu kina, e koya ga vaka tukuni tiko mai tau, se bera sara ni dua sara toka na timi, se bera sara ni keimami tauri vakabibi keimami na marama na gauna ya, e. E sega tu na national team, e sega tu na neimami goal se aim, ni keimami mai qito yani vaqo, me keimami mai yacova. Keimami e qito sara tu ga na ka ni veimaliwai, ka ni vinakata me keimami bau qitora e dua na qito keimami taleitaka, dina era qitora toka na turaga, keimami qai dua na ka, qai sega qai lai veisau na noqu vakasama na gauna au sa qito tiko ena vica tale na yabaki. Me veisau me sa aim, se me na noqu goal, mo sa lewena na timi ni Viti, se me keitou saga me dua na timi ni Viti. Me lako me tadola mai. E dua na tamani lakolako balavu, dua na tamani veitalanoa balavu ke mani me talanoataka mai na gauna sa tadola mai kina na katuba ni qito rakavi na. Sa dina. Ke balebale Seri, mai na nomu tereni tu ka e gaunisala. O kacivi kemuni mai o Roela. O sa dau qito rakavi tu i liu se sa qai kena imatai ya na nomu lai maliwai iratou na timi ni Nabua? E sa keitou vaka me na gauna ya se gauna tiko ga, dau qito tiko ga vaka ga da dau qito tiko i me da touch, se na koro me da touch toka i koronivuli, e. Tereni toka ga, me ka ga ni qito, io, ka ga ni qito wale sara tu ga, e sega ni dua na lawa, sega ni dua na ka na position me da vaya. Au se bera vakadua ni qitora. Sa qai imatai sara ga ni gauna koya me qai gauna au lewena kina na timi na Rikis. Sa dina. Marama naita Iva, na taro vata ya, o ni a sa dau qito rakavi tu beka mai Savusavu se mai Gau, se qai kena imatai ya na nomu mai qito i Suva? Na nomu qito rakavi. O ni sa dau qito rakavi tiko mai, se me qai kena imatai sara ga na nomu mai qito i Suva? Sa qai kena imatai sara ga noqu mai lewena toka na QVS Women's i Suva. Sega ni dau qito, da tubu cake tiko qo, keda dau, da via qito tu ga wavoki vata kei ira na dela lala, e. Io, au mai lewena toka na timi. Mani madigi vakalailai meu bau matataki Fijiana tale ga kina. Nodra veiliutaki na marama na coach sa vakacegu toka yani o Elena Kunatuba. Au vakabauta ya matai beka ni Oceania Women Sevens sa caka i Samoa. Au bau dua vei ira na lako toka vei na timi ya. Vakabauta, that was in 2003. Qai gauna neitou dua tiko vei neitou lakolako ya o Rusila. O Rusila. Au vakabauta koya se qito tiko ga qo, sa via oti qo e vica vata na yabaki era se lako matataka tiko ga na qito, e. Vakataki noqu marama tau tale ga. Au vakabauta marama tau na via qito tale next year na Drua. Se gone. Keitou sa via sui dromodromo toka, tou sa na cegu toka mada. Se vakacava Iva? Keitou sa rauti keitou ga na cheer na. A rauti keitou tu ga na cheer vata kei na hula na sideline. Se sa na soli beka vei kemuni na itutu ni water girl, e? Sa na qori ga na container ni wai. Qori. Vinaka, vinaka vakalevu Iva na veitokoni. Ka bibi tale ga na veitokoni kei na ka ni tuku mai na bati ni rara, baleta na yalo ena curumi ira na qito tiko na ka. O na nodatou hula girl e kauti kedatou tiko, e? Totoka, totoka. Vinaka vakalevu na ka bibi na veitokoni, e? Ka bibi na veitokoni. Sereima, ni o cavuti Wesley College, e, da kila Wesley College na koronivuli mai Niusiladi, e kilai levu na vanua era vu mai kina o ira na dau qito rakavi. E? O Joeli Vidiri, o Jonah Lomu, e, levu tale na gone era vuli mai kea. Tiko nomu vakasama ena gauna ya, au vakasuka rawa lesu tale i Niusiladi. Ni na yaco dua na gauna mo na dara tale ga na sigileti ni Viti ena rakavi? Ia, na ka vuniwai, i Wesley College, ni da dau curu yani vaqo na dining room ni koronivuli. E, na vanua ni kana e tiko vaqo na ira na nodra sigileti ko ira na old scholars. Ko era qito ra matataka na nodra vanua. Qai era bini na jersey ra tuvatuva qo, e levu ga ra tagane. Toka kina dratou na mai na All Blacks, toka kina e dua mai Viti, o raica toka o Sale Sorovaki, era tiko ga kina. Au qai veiwali dua na siga, au qai tukuna. Au dua na siga au na mai biu kina na noqu jersey i Fijiana. Keitou qai veidredrevaki ni vaka tukuni tiko mai Jau yani, keitou a sarava vakalailai beka na so na gauna na qito ni dratou na QVS Old Girls, se na gauna ya qai, se gauna ya, au tale ga dau vei ira koya. Ai, e vakalomatarotaro ni ra qito tiko ira na marama, veidredre vakalailai. Ia au sega vakadua ni au madua tale ga, au sega vakadua ni vakasamataka ni au na lai vakayacora na tatadra ya, na noqu vosa wale sara tu ga. Au qai oti na World Cup, au qai lesu tale, au qai lai vakayacora na ka au tatadrataka tu ga, au tukuna tu. Au qai lai solia lesu tale na noqu jersey, mani vaka me matai toka ni marama na international level, mo qai biuta na jersey ni Viti ena. Au sega ni kila ke ratou sa biuta se sega, qai cakava dua nodratou na old scholars, dua na kena ceremony, dua na kena lotu, sa qai hand over na jersey. Tekivu sara ga mai kea, tekivu tale ga na noqu matai ni qito, au qai kila ni au na vakayacora na tatadra ya, e dua na gauna ni sa matai ni qito mo qai tara kina vakadua na jersey vulavula. Qai noqu kapitani sara ga o marama tau keitou veivolasaki tiko qo. Au sa qai kila sara ga, ena gauna sara ga noqu tara na jersey vulavula ya, ni au na, dua na siga au na lesu vata tale na koronivuli ya, au na lai solia na jersey vulavula. Isa, raica ya, na tatadra. Ni da biuta na noda vakanananu. Levu na gauna ni da qai cakacakataka yani na tatadra ya, sega vakadua ni cala, e. Totoka dina na nomu wasea mai ya, ni o lesu tale kei na koronivuli, au nuitaka dua na gauna au na qai gade tale beka Niusiladi, au na qai lai rai tale i Wesley College. Totoka vakaoti na nomu veiwasei mai ena tikina ya. Ia, me vaka nomu sema tiko qori mai Brisbane. O ni cavuta tale ga dua na yaca ni gone yalewa. Au kila cavuta beka mai o Iva, e? E qito tiko mai Japani, e? Da qai raica qo, sa tadola na matanikatuba qo vei ira na gone yalewa ni Viti, e? Qo ni o ni sa tiko qo mai Australia, vakamacalataka mada Serima, na kena sa tekivu tadola na matanikatuba vei iko mada ga ni o matataki Viti mo sa gole yani vanua tani. Na ka vuniwai vabi, toro tale ga na gauna qo mo vavinakataki ira na marama ko ra tukuna toka o mai Jau ya, o ira na kea sega ni ko ira na pioneers of women's rugby, if dratou a sini ko eda tukuna na foundation, da na sini ni tamusuka tu na kena vinaka na ka dratou a cakava. Na nodratou sacrifice, kei na nodratou qitotaka tiko ga na qito, dina ra vosataki, dina ra beci, dina ra vosacataki, so na ka lelevu lolovira e yaco vei ira, e dina ni ra yaco vei ira ya, io, ena kena vinaka, keitou sa mai raica toka qo, keimami sa mai tu tani qo, so vei ira na gone yalewa, ena kaukauwa ni qito, ni sa tadola vuravura, sa raica vuravura na taledi e toka i Viti, sa ra qai sign ko ra sa dau, keda dau tadrataka tu ga ni da na va contract dua na gauna. Ia sa soli vei ira na contract, ko sa tadola mai Japani, ko so sa ra lako i Varanise, so ra sa tiko qo i Australia. E so e sa ra lai jointaka sara na, ko na NRLW, e. I kena vatagedegede ni rakavi ira na vanua levu vaqo Australia, i Japani, vei ira na marama, sa duatani sara ga. Sa kedatou sa kalougata sara ga keimami, na neimami, ni tadola vei keimami na katuba vaqo, me keimami vaqara bula, vaqara dua na bula vinaka, sega ni vuku i keitou, na vuku ni ira neitou matavuvale, na vuku tale ga ni ira na gone yalewa, era na qai muria tale ga na gaunisala keitou sa lakova mai qo. Sa. Vinaka vakalevu Serima, au via lesuva tale niu raici iratou toka na marama, eratou duri toka qo, o Lejipa ena Ulivou, duri toka qo Mere Vuli, o Mere Wairita, o Veniana Taka, e. Au veitaroga ga, Serima, na nodratou rai na nomu matavuvale. A cava mada rau kaya na nomu itubutubu kei ratou na tacimu ni o sa nanuma mo sa qito rakavi? Na ka vuniwai, na matai ni gauna au tukuna kina, au a via rua ga na noqu ko rau dau tokoni au, o rau ga na taciqu lailai, rau dau mai sara qito. E dua e sega sara tu ga ni kila na cava e yaco tiko, io sa dau lako tu ga mai tokoni au baleta ni au dau via qito. E noqu na e sega sara ni, na matai ni gauna au mavoa kina, vosataki au. Noqu ta e, how do you say, me tukuni e neutral tu ga, e sega ni io, sega ni sega. Sa qai tiko noqu bubu, na bui ni gone ni Ra. Koya se vaka sara ga se na vakasama ni bui ni gone na gauna ya, se vaka sara ga o koya na noqu qito. Qai vosataki au, dua na gauna au vaisulu tiko meu lai tereni. Qai vosataki au o koya, qai tukuna o koya na vosa ya, sa dua na ka na nomu viavia tagane. Qai vaya na nona vosavosa. Na cava na vinaka ena kauta mai vei iko na rakavi? Au qai tukuna, levu au na tu ga na taleitaka. Au na taleitaka, e marau kina na yaloqu. Qai dau cudru o koya. Ni gauna au dau lai tereni kina, meu dau lesu mai, au vosavosataka o koya na noqu lai qito. Io, koya ga vaka au tukuna tiko vuni na gauna sa matai ni gauna au qai dara kina jersey, kavetani toka o Marama Tau, na noqu matai ni kavetani ena national team. Qai dua na siga qai tabaka gona o Fiji Times, keitou qai taba mai na Fiji Times. Au qai kidacala ni au qai curu yani dua na siga na rumu ni vei noqu bubu, sa dabe toka na noqu taba ni va jersey toka. Keitou toka na lewe timi, keitou sota kei na New Zealand Samoa, kabi toka na lalaga ni nona rumu. Au sa qai kila ni au sa veisautaka na nona vakasama. Sega sara via tukuna tale vua, io, e a dua na ka au sotava, na dredre au sotava, o mai vei noqu matavuvale. Sa, isa, dua na ka na vosota, e? Vosivi ni nomu bubu, o keda da dau vinakata meda vakamarautaki ira, e? Ia kevaka sa da raici ira ni ra sa ra cudru tiko mai, sa na vakacava mada ga na bibi ni yalomu ena gauna ya, Serima, e? Io, vuniwai dau, io, tinai noqu ta dau, dua na ka na nona dau tokoni au toka mai, e rua toka na sides e mo tukuna, e dua e dau tokoni au toka, e dua e na saqati au tiko. Io, e vavuna meu tamata kaukaua, ke au sa rawa ni veisautaka e dua ga noqu matavuvale, e tiko loma ni matavuvale, au rawa ni veisautaka tale ga na vakasama nei ira mai tuba. Na sa lai raiva ya na noqu vakasama, o koya e vakaukauwataki au, solia vei au na kaukaua me tukuna to prove them wrong, e? Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu Seraima. Tou na gole qo vei nomuni marama kavetani. O marama naita Iva, e? Iva, vakacava na bolebole e yaco tiko nomu loma mada ga ni vale? Vei iratou na nomu matavuvale. Isa, totoka na talanoa mai vei noqu marama tau. Vinaka vakalevu na talanoa totoka ya. O yau, kila, eda duidui na noda qaravi mai vale vata kei tu so na dredre eda lako curuma. O yau, ratou e sega ni kila tu noqu a lai qito tiko, noqu a lai tereni tiko na rakavi, baleta niu a lai tu i YWCA. Au sa tekivu tiko taudua ni sa yali na marama na tinaqu. Au qitotaka tiko ga mai na qito, sa qai ratou kila ni au qitora mai na qito, ratou dua na ka nodratou a support-taki au, e. So there was no, e vaka, au kila e lelevu ni dau lai qito vaqo na marama mai vale, sini vadonui. Au raica mada ga e so ni keimami dau tereni tiko rara, qai dau lako mai na tamadra. Dau via mai mokulaki ira sara tiko ga i rara. Me tukuna me ra kua ni mai qitora na qito, e. Qo, au vosa tiko qo vei 20 years back. E, era mada ga era na mai veivosataki ya qo, era sa Olympians, era sa, qo sa vaka, era sa cakacaka tale tiko ga mai vei na rakavi. Mani cala na noqu tuvatuva tiko mai, au sini donuya mai na ka ratou sa lako tiko na marama, e. Oh, they are very lucky to be part of it. Sa mai lako tiko na yabaki, au sa mai digia tale dua na ka meu cakava. Me rawa tiko ga kina na bula. Ia na veitokoni mai vale was good. Sa totoka dina, e, marama ni taba, e vaka ni tukuni tiko o Seraima, e veisautaka vakadua na rai ni sa laurai na itaba, e sa dau taba mai vei iratou na tabana ni siveva, dou sa na laurai beka ena retio yaloyalo, e. Koya gona kina da vakavinavinaka vei ira na dau vola itukutuku me rawa ni tara na yalodra na o ira na sega ni dau veitokoni. Se cava naita? Dina sara. Ia. Ni ra na raica na itaba, ra wilika na nomuni talanoa, ra kaya, ai, e dua tani tale na veitalanoa e tiko qo, o Seraima koya e gone ga i vale, o Iva, o koya e dau maseni ni kana tiko ga qo i vale, tiko ga qo i vale, keitou sega ni kila ni dua tani tale na veitalanoa e lai yaco tiko ena rara ni qito, e. Koya gona kina via vakavinavinaka kina vei kemudrau na nomudrau tomana tiko ga na ka drau vinakata mo drau cakava. Me vaka na tukuna mai qo, sa veisau na gauna, o ira na sa lako mai qo sa solisoli vei ira na nodra konitaraki, ia eda na sega ni guilecavi ira na marama. Era tekivu mai, era lako curuma mai na gauna dredre, e? Donu beka ya, marama kavetani, vakacegu? Walei. Ia, dina taucoko, e? Beta gona nodra qase tiko mai na, nodra valataka tiko mai, e? Dua na ka talei, me da raica na ka sa yaco tu qo. O yau mada ga au vaka tiko qo, niu se bula tiko, au sa raica na ka sa yaco, na vakatorocaketaki ni qito ni marama, e? Baleta na gauna au qai ciriwalini kina, sega ni se vaka sara qo, e? Qai vinaka ni ratou sa tomana tiko mai marama tau, ratou cakacaka mai vakukua, e? Da raica tiko na lako tiko mai na talanoa, vei na retio yaloyalo, vei na pepa. Nodra qase tiko ga mai na qito, nodratou sa mai qase tiko ga mai na qito, e? Dina sara. Me vaka na nomu tukuna ya, e? Ni so na itubutubu turaga ra lako sara ga mai na rara me ra mai veimoku. Sa qai dua na cakacaka levu, e? Sa dina. Dua na tamani bula dredre, au kila tale ga, Iva vata kei Seraima, e, vei vaka e caka tu me dela ni vei me ra madua, e? Veivakamadualaki. Donu beka, Seraima? E donu sara ga. E levu na ka da dau se gauna ya, e, da vosataki, koya me da tereni toka na national team. Qai pasi so na motoka ra tiko kina ira na lala tagane se ra cauravou, ra qai biuta mai so na vosa vadobula, e, da se dau rogoca, e, vakalevu. Se au sa donumaka e dua na gauna keitou tereni tiko na Maris Ox Crown, ia lako mai so na tagane ra qai via veivacu. E wawa toka na neitou tereni, ra lai veituki, sa ra qai lesu tale mai. A gauna, se gauna vaya, e dua na gauna keimami fundraise, keimami dro mai na vanua ni fundraising, ni keimami sa lauviri. E vadobula na talanoa ni struggle ena gauna ya. Sa totoka dina na yalo ni vosota, e? Lako vata na vosataki, na bureitaki ni vodovodo na ilavo, e? Au wilika tiko dua na gauna ya, dua vei iratou na nomudou lewe ni timi, e? 4 na beka na kaloko se 5 me sa biubiu mai vale. Ena nona vinakata o koya me vakayacora mada na cakacaka ni vale me rawa ni gole mai. E vanua yawa toka na vanua e tiko kina, e da qai raica ya na dredre ni lako curuma. Ia, Iva, au na lesu tale vei kemuni na taro, na nomu na taroga, e? Na ka vinaka cava e solia na rakavi vei iko vakataki iko, e? Ni dua na marama, dina ni sa mai vakacegu mai na qito rakavi, what has rugby done for you personally? Ena nomuni bula vakataki iko, Iva. Vinaka, io, e levu sara na ka e solia vei au na rugby, rugby. Ena vuku ni rakavi, noqu a veikilai mai vata kei so tale na era qito tiko vei na rakavi, noqu a lai join-taka sara na Utu ni Yalo. Vavuna noqu lai soko wavoki tiko i yasai vuravura. Good networking, e? Raica tale ga mai kina ni vavulici au, na bula vakayago, vakayalo tale ga. Vakataki me rau e soko vata, dau Dou oti ga dou qai mai vosa vakayaloqaqataki keimami tiko, e. Me keimami dau vakabauti keimami. E sega wale ga ni tiko ya na rakavi, e tiko tale so tale na ka iko rawa ni cakava me toso ga kina nomu bula. Io, e so sara na ka vinaka au taura mai kina. Vakavinavinaka tale ga niu rawa ni mai veitori tale tu ga vakalailai vei ira na so na timi ni marama o Maris Club. Veituberi tiko mai vei ira na gone, sa ra qai lako cake tiko mai. Dou tovolea mo dou wasea vei ira, e. Ena veivuke ni vuku kece ni dredre, dau daku ni bula, ena tiko na kena vinaka mai liu. So na ka ya au, na ka ga vakavulici mai vei au, au mai wasea tale tiko yani. Sa raica, sa tadola sara, e, na vurevure ni veivakatavulici, e, i liu, o se vuli mai vei ira na kena vo, qo sa rawa ni wasea na nomu kila ka. Raba levu tale ga na nomu veikilai, e? O, totoka, raica, da raica. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na rakavi, dina ni dau tukuni, na rakavi qo nodra qito ga na turaga. Ia qo sa ra gole mai na marama, sa ra curu tale ga mai na buturara ni qito rakavi, e, na neirau veitalanoa kei Naomi Roberts, tukuna o koya mai Australia, tekivu na 1993. Sa tekivu tadola kina na buturara ni rakavi ni marama. E, totoka dina ni wasea mai o koya, e. Serima, taroga tale ga vei kemuni na taro ya. Na cava sa vakayacora na rakavi ena nomuni bula, vakamarama se vakagoneyalewa? Serima. Vinaka vuniwai, na rakavi e levu na ka e vulica, ko dau tukuni tu na rugby builds character. Ia au tale ga ena noqu bula ga vaka au, au tamata dau tasogo, dau tukuni tu vavalagi na introvert. Dau maleka ga mo dau toka ga i loma ni vale, dau madua na veitalanoa vata na tamata. Ke mani tiko ga na noqu, ko ira na noqu circle of friends. E qai vakavulica vei au na rakavi, mo dau me dau dei, mo dau vosa, mo dau public speaking, mo dau, mo networking. E levu na ka qai tadola vei au ena rakavi. Dina ni au sega ni vakativa noqu vuli, au lai cakacaka, au lako, au rawa ni, keimami lako rawa ni vuravura, vuka rawa ni vuravura, so na vanua da nanuma ni na sega ni butuka, na mani butuka tu ena vuku ga ni rakavi. So na tamata da sega vakadua ni vakabauta ni da na sotava, da qai sotava tu ena vuku ni rakavi, da dau raici ira tu ga, rogoci ira toka. Da qai lai sotava tale ga na veimataqali tamata, vuli mai kina, e sega ga ni, e veisautaka na noda rai tale ga, ena keda susu mai dua tani na vanua, da qai vulica meda ciqoma na veimataqali tamata era tu, era tiko na loma ni timi, bula ra sota kaya mai, na dredre ra sota kaya mai. E qai dua na ka levu tale ga na kena veisautaki keda meda tamata se da marama kaukauwa. Ke keda sa sotava mai na dredre vaka na ka keimami a sotava mai na rakavi. Na ka kece da rawa ni sotava tale, ni sa da biuta, e sega ni rawarawa, eda rawa ni rawata. Ni da sa kila ni keda sa sotava mai na dredre. E tadola vei au na ivala cakacaka, au cakacaka toka i Westpac. E levu na ka e tadola sara vei au, lai ambassadorship sara. E levu na, e veisautaka na vakasama ni ira na business, ena corporate people ko ra dau tukuni tu, me ra qai raica ni me sa lakolako me ra sa lai accept-taka, qai na bibi ni mindset, e? Me ra sa lai accept-taka ni na women's rugby. E levu sara na ka au sa vulica vuniwai. E levu na ka e veisautaka vei au, e levu na ka e tadola vei au, ena vuku ga ni rakavi. Wow, totoka dina, e, totoka vakaoti. Au marautaka ni vakarorogo tale tiko ga mai qo dua na marama ni Viti, o Patricia, vaka au sa vakamacalataka tiko vei kemudrau, cakava tiko qo o koya na nona PhD, ena ulutaga sara ga tou veitalanoa tiko kina nikua, e, au marautaka ni nodatou veitalanoa qo ena lai yaga tale vei dua tale na marama ni Viti. Ni da veitalanoataka tiko qo na noda sasaga na marama, e? Na veigaunisala cava ga, e? Qo tou veitalanoataka tiko qo na buturara ni qito rakavi. O Patricia sa vakaraitaka o koya na buturara ni vuli. Me rabailevu kina na nona rai ni nona vuli ka me vukei keda tale ga na kena vo. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Serima. Marama naita. Iva, me baleta na ka e vakamacalataka tiko mai o Sarima, e, na social skills, e. Au sa qai kila tiko qo ni o nomu marama tau ko e vinaka ga vei koya me tiko ga i vale, e, mamadua beka. Ia qo sa doudou sara. Na cava na nomu rai na tikina, Iva, ena vuku ni rakavi? E o rawa ni vakadeitaka ni rakavi e vukea na nomu bula ni veimaliwai? Vinaka, io. E vukei keimami me vaka ga na nona sa vakamacala tiko mai marama tau. Io, dua tale ga na dau madua na dau vosa vei ira na lewe lelevu, e. Noqu mai tiko voli vei na vata kei ira na noqu lewe ni timi. Vata kei Laijipa Naulivou, e. Dau rogoca ni dau me caka nona veivosataki. Ni o koya e qasenivuli tale tiko ga mai USP, e. Sa da vulica sara tiko ga mai kea, e. Me veisau tiko kina noqu ivukivuki, baleta so na veivakavulici gona e au raica tiko mai kea, e. Dina niu tamata gusu levu, au dau sega ni tu meu lako meu lai, me kila me vosa vei ira tamata me to motivate them, e. Io. Ena dau so na gauna era qai dau, so era qai dau vosa tale mai, o vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko. Kila ra raica tiko na gauna na ka iko cakava. So na gauna, it's not by talking, it's just by action, e. Nomu tiko ga i kea, me raica tiko mai you are part of something. So they are part of something too. So action speaks louder than words, e? Kena vosa beka vagau, e? E, me ra raica o ira ni matalataki tiko na ka o tukuna, se vakacava, Iva, e? E. Qori sara ga. E? Totoka, totoka vakaoti. Kena ibalebale, o drau vakadinadinataka na marama ni rakavi e veivuke na tikina ya, Iva? E? Mo doudou na veimaliwai. Qori sara ga. Io. Totoka. Sarima, e donu beka ya ni rakavi e veivuke? Io, donu, donu sara ga vuniwai. Dua na tamani veivuke e levu dau e cakava na rakavi na ko na mai personal skills, e, se na social skills. Totoka. Tou na lade yani qo na ulutaga ni vakaukaua yago, e? Au kila ni au raica toka na kemudrau itaba, segai. Sa bau tiko vinaka, e? O Siva marama kavetani vakacegu. E momo qaqa, e sa bau rairai vinaka, rairai vinaka na tolona. Ko na tolona ko e sa hula tiko qo, na gauna ya sa bau naba dua. Ia e tiko na ituvatuva ni rakavi ena nomudrau level ni vakaukaua yago, e? Keimami kece na kena vo na tiko beka i ra qo, io vei kemudou na rakavi, e me donu mo dou toka i cake qo. Vakacava na vakaukaua yago, Sarima, daru tekivu Sarima, qai gole vei Iva. Na cava o ni lako curuma na nomuni vakasama ena gauna ya? Dina ni o tereni tiko mo lako i Igiladi. Na tereni ya e vaka e yavalati iko ena dua na gauna. Did it put any pressure on you to fulfill that requirement? E maka vuniwai, ena gauna mai, gauna au tekivu kina, kei na gauna e donumaka vaka me e rua na phase ni development ni women's rugby. E dua ko dratou na phase ni dratou na pioneers, vata kei marama tau dratou na gauna keimami se saga tiko me rogo. E dua na phase ni ko ra sa curuma toka mai qo, ko ira na gone yalewa na sa toka na Drua, ko ra sa, e rua na mataqali phase au a curuma mai na noqu from a non-professional to now a more semi-professional, e. Qai na veisau ena gauna mai na noqu a tekivu kina kei na gauna sa duatani sara ga. E dua na tamani standard e dau biu, au sega ni kila ena gauna ya, e tiko na fitness test, e tiko na strength test, tiko na bibi, vata bibi na position ni qitora tiko, e tiko na bibi mo laveta, e tiko na distance mo ciciva within a time. Qai na gauna au se tekivu kina duatani sara, keimami qito wale sara toka ga. Ia na gauna e sa lakolako, sa lako tale tu vata na yabaki ni bula, e sa dau lako mai na pressure to meet the standards. Na nomu vakasama, am I good enough? Can I still do it? Can I keep up with these young ones? Sa dau lako mai vaya na vakasama, qai toka na vosa, e, qai E keda mada e loma ni timi na tiko na ciqati va position, e. A qai, kei na keda na marama, e sega, e so na gauna sa dau personal. E qai tiko na requirement ni toka tale ga. E dua na tamani pressure, sa qai toka ya, sa qai tiko ira mai tuba. O Viti, e tiko kina dua na, how do you say, the harshest critics in rugby, e mo via tukuna. Na gauna e o lusi kina, e sega ni dua e raica na nomu sasaga, mo yacova na vatagedegede e tiko sa qai tiko kina na vanua tiko kina na era na qito rakavi ni marama. Ia na dua na tamani pressure levu e, ke iko, e vatau vei na mataqali tamata. Vei au, ni I'm a more of a thinker, dua na tamani, it took a strain on me mentally as well. Mo saga mo meet-taka, mo saga me veisautaka na vakasama ni tamata to satisfy me and satisfy other people. So, e vuniwai, bo veidoa toka na pressure, e bo meet toka na stand, mo saga mo meet taka na standard. Wow. Isa, e? Vakavinavinaka na nomu wasea mai, Sereima, e sa ra gauna vei keimami, me vaka na nomu tukuna ya, the Fijians are, you know, harshest critics. Dina sara ga, e? Sa ra gauna keimami vosa tu, ko li qo ni sa tiko na mona livaliva, na ivola mata, e? Na tamata sa ra volavola ga vakaveitalia, e? Ra sega ni ra vakasamataka tiko na qaqa ni vosa ra tukuna tiko ya, na lai tarai kemuni. E? E bau tiko e dua e veivuke vei kemuni Sereima, vakataka beka so na counselors, e na psychologist, era tiko na lewe ni timi, me ra veivuke na vukei ni nomuni vakasama kei na yalomuni? Ena gauna ya, e se bera, ko na gauna e se tekivu mai kina, sa qai veisau sara ga ena yabaki na, ni sa na neitou lai matai ni yabaki na qito na Drua, sa qai bau raica me sa qai curu mai ira na counselors, ira na psychiatrist, ko ira me ra me involve, me ra me lewena toka na timi. Io, ena, koya au tukuna tiko vei na duidui ni phase, e, na gauna ya, e se na vata kei na gauna qo sa duidui sara, ra kalougata tiko. Io, qo ena, dina ni se bera ni taucoko sara, io, sa ra tiko na, sa ra tiko ira na kena dau, me vukea kina ira na gone me, ena, era curuma na dredre vaya, e, na mental and the spiritual well-being, see. Sa totoka. Sa totoka ni da raica na veisau, e? Naka, naka vakalevu Sereima. Iva, marama naita, na taro vata ga ya, e? Mai na gauna dou a tekivu kina mai ya, vata kei ratou lai Jipa na Ulivou, o Merevuli, o Merewai. E tiko e dua na ituvatuva se na vanua mo dou yacova ena vuku ni vakaukauwa yago. Ka vakacava na ituvaki ni vakasama ena tikina ya? Vinaka naita, au kila sa, na so ni taro ya sa vinaka sara ga me lako mai vei marama kavetani noqu tau. Baleta au na noqu gauna keitou sega soti sara ni, me vaka tukuna tiko mai o koya na two phase, e. Keitou, o yau au sini vakasamataka sara mai na kaukaua tu vaya ni tou tereni, e. Keimami dui sasagataki keimami sara ga. E, ke ko via matataka na timi ni Viti, iko sara ga vata kei iko mo cakacakataki iko, e. Nomu lako na gym se nomu cici, sa o iko sara ga. Ena neimami dau sasaga tiko, e. Me vaka ni au se gone tiko na gauna ya, au dau taleitaka na vakaukauwa yago, e. Na cici ni sa dau tukuna mai na cici, keimami cici, lako mai na veivosacataki, na cava. Sa koya sara ga, ke o via matataka na timi ni Viti, o iko sara ga vata kei iko mo vakaukauwataki iko mai. E. Sa dina. E, vakacava mada ga na kena tau tiko mai na mataqali vosa vaya? Na cava lako tu nomu vakasama, marama naita? Io, sa lako tiko mai na vosa kaukaua. So na gauna sa sini dau redi taura, e. Sa da dau via biuta sara ga na rara da lako, io, da qai mai raica tiko qo. Gauna ya era vosa tiko mai, era kila tiko na ka ra tukuna tiko, e. Ra via vakaukauwataki keda tiko ga me da toso tiko ga ki liu na itosotoso. Sa vakauasivi ni o ni, Me vaka nona wasea tiko marama tau, e. Sa dua na ka na kena veisau, e. Vaka o bula tiko qo, se raica tiko na ka e yaco tiko qo, e matalau da raica ni sa ra mai yacova sara tiko na gauna qo na qito rakavi Viti. Dina sara, e sa veisau. Veisau sara ga, me vaka tukuni tiko qo Salima, e. Na gauna qo, sa ratou donuya ni sa lako mai o ira na counselors, e. O ira na therapist, o ira na psychologist. Sa totoka dina, e. Baleta ni ra kila tiko ira na vakasama, dina ni sa ni kaukaua vakayago, ena vuku ni tereni, e dua na ka bibi na vakasama, se vakacava naita? Dina sara. Au na vosa tiko ga mai vei na noqu lako, na ka au lako curuma mai. Au qai mai raica tale na veitereni caka tiko qo vata kei ratou tau sa tiko sara ga dua na kena vatagedegede sa bau. Au sa macala kevaka au na rawata, kevaka meu a tiko na timi ni Viti, meu qai lakova tiko na ka ra lai cakava tiko, ra kau mada ga na keba ra lai lako tiko vaqo na veisoso, e. Nanuma tale ra lako na British Army. Au kila, au na matai ga ni tereni au sa lako i vale. Io. Au sa na lesu tale beka i Vione. Au lako sara ga i Vione, kau tale kequ tavioka i na koro. Totoka, totoka. Isa, kena ibalebale naita Iva, e? Na taubale mai Qarani ki Vione, e sega ni vaka e sa vakarautaki kemuni tiko mai na gauna ya, e? Dua na aua na taubale, dua na aua na lesu mai. A tekivu sara tiko mai na tereni ya, se vakacava? Au vakabauta, e, baleta niu taubale tiko vei na koro ni Serevi, ni gauna ya o Serevi da dau raici koya toka ga, e. Na de dua na vataki Serevi tale. Vinaka, vinaka. Totoka, totoka. Isa, kila na qai rogoca beka o turaga naita, tamai Una na veitalanoa qo. Sa na tukuna ga mo koya, e, o gau, sa gau ga, e? Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na nomudrau veiwasei na marama. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai. Ra vakabula tiko mai qo na veiwekani. Totoka na noda rai lesu tiko, e. Rau na noda marama vulagi dokai rau mai tiko nikua, Iva Nancy Vunikura, marama ni Vione mai Gau, Lomaiviti, kei Sereima Leweniqila, marama ni Nabouono, tikina Udu, ena yasana vakaturaga o Macuata, e. Marautaki ni rau vagalalataki rau mai ena siga vinaka nikua, me da mai talanoa tu. Au dua na ka au via kaya vei kemudou na marama, na noqu ivatavata, e, au marautaka ni mai rogo na domo, rogo na nomuni talanoa. Levu vei keimami qai lai raici kemuni ga ni oni sa dara tu na singlet vulavula, e. Keimami sega ni raica na tagi, na rarawa, e, na mavoa oni lako curuma tu, e. Na ka ya, dua na ka bibi qo na veitalanoa vaqo, e. Me vakayacori vakawasoma. Cava nomu rai na tikina, Sereima? Dodonu me levu na talanoa vaka oqo? Ia, dina sara vuniwai, ena vinaka ni vakabibi ni keda na o Viti na vanua e dau taleitaka na rakavi. Vei keda na ke se mani lusi, se mani dua na wini vaqo, na matai ga ni ka era sa dau, me dau attack-taka ira na players, ira na coaches, ko vaka sa yaco toka na gauna qo. E dau vinaka na veimataqali talanoa vaqo, vakabibi vei keda tale ga na marama, me da veivakauqeti, me veivakayaloqaqataki, me da dei tiko, da toso ni da na curuma tiko na veimataqali dredre. E dina ni maybe different fields, but e rawa ni veitautauvata toka na dredre da na sota kaya vata toka. Sa dina taucoko, dina. Dua tale na ka bibi, e, me da ciqoma na veisau, e? Na sega ni qaqa tiko ga o Viti, se vakacava Sereima, e? Io, dina sara ga, ena tiko sa timi vinaka kece na tiko gauna qo, e? Sa da sega ni rawa ni da na nanuma tiko ga da na win. Tiko na veidredre da sota kaya vakatimi, era sega ni raica vuravura, ra kila tiko ga ira na lewe ni timi. Dina taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Sereima. Marama ni Taiva, na cava na murai ena vuku ni ka e wasea mai o Sereima, e levu na gauna, o keda na iTaukei, e levu na gauna dau levu na noda vakalelewa. Ena nodra vakalewai na timi, vakalewai o dau ni veivakatavulici, me vaka sa yaco qo, sa biubiu o coach ni timi ni Viti, e. Cava na murai ena tikina ya, marama ni Ta? Io, vinaka. Au kila ni tu na noda dui rai, eda na sega ni rawa ni tarova. Na ka era na tukuna ga mai, sa da na kauta ga na ka e vinaka, kua ni ciqoma na ka e ca. Baleta na vuravura da tiko kina oqo, Ke o qai via taura vakabibi, o iko ga o na leqa kina. Me vaka nona tukuna tiko marama tau ni na veitimi kece sa ra vinaka. Eda raica tiko so na qitoqito ratou na varanise tagane. Sa vaka ra cakava tale tiko ga na vukivuki ni qito i Viti. O kila na kena dina sara ga sa na tiko tale ga vei keda. Vei ira na veiliutaki, vei ira sara ga na dau qito tiko. Vakabibi ke tiko tale ga vei ira na me dua tiko nodra, me dua e dau motivate-taki ira, e? Me ra dau yaloqaqa tiko ga na veigauna, e? Dina, dina sara, e? Ka dina taucoko, dou so na gauna dou mosi vei au, e? Vei kemudou na marama, ni dou qaqa o Viti, e? Sinai na rara ni waqavuka i Nadi me o ni tavaki. E? Ena gauna e druka kina o Viti, sega sara ga ni dua e basika yani. Kila, e kalougata ni ratou yaco ena vuvale, au dau mosi sara ga vei au, e? Au qai dau vakasamataka. Ke qai druka se qaqa, da lako ga yani. Da lai vakabula, da marama, o ni kele mai na rara ni waqavuka, keimami duri tu yani na matamamarau, e? Au nuitaka ni mataqali veitalanoa vaqo, me rawa ni da soli vakasama vei keda, e? Noqu cauravou, keirau veitalanoa tiko voli vale, a neitou tiko voli mai Australia, a lai qito vakalailai na league, rugby league, keri, tiko mai Niusiladi, a qito rakavi vakalailai. Au tarogi koya sara na nona sa vakacegui na dua ni veivakatavulici e Viti, e. Mani tukuna sara o koya vei au, ina, o ira na vo ni timi na veiyasai vuravura qo, ira raici Viti cake tu. E? O ira sa ra vulica na iwalewale kei Viti. O ira tale ga ra vinakata me ra vakataki Viti. Kevaka sa lai druka o Viti, kena ibalebale o ira sa ra lai yacova na vanua e tiko kina o Viti. Dodonu me da marau. Kila, au taleitaka na nona rai na gone qo, ni dina ni gone, ni luvequ e gone. Au taleitaka na nona rai, e, nona tukuna mai o koya na yasana ya. Ka ko Viti sega ni dodonu me cudru, me rarawataka. Ko me marautaka. Ni na ka qo ra vinakata na veivo ni veimatanitu me ra veisautaka na ka vaka qo, e. Au taleitaka na mataqali rai vaka oya. Ia, sa na tiko tale ga na ituvatuva vei ratou na timi ni Viti me ratou na kauta tale beka mai so tale ni ivukivuki vou, so na iwalewale vou ni qito, e, cava nomu nanuma na tikina ya, Seraima? E, dina sara vuniwai. Ena gauna qo na, o Viti e kalougata ni tiko ga vei keda, e tiko vei keda na raw talent, e. Na vuravura sa, so na gauna sa dau vosa ga na ilavo. Na veivuravura, na veitimi vuravura ra timi vakailavo. Io, au kila e dua beka ga koya, e dua tiko na phase ni wini, tiko na phase ni lusi, tiko na phase me da kidavi keda tale. E, vaka vei au na noda timi e vinaka me da yaco na veivosaki vaqo. Tu noda dui rai, koya vaka tu dua mai tau. Io, na kena, me da dau tokona tu ga na noda matatimi ni vanua, sega ni mai ka rawarawa na qitotaka tiko na jersey vulavula. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Seraima. Dina, e, vei keimami na sarasara tiko yani, me keimami kila na dredre o ni lako curuma, e, sega ni ka rawarawa. E, marama naita, Iva, dua nomu vakamacala na tikina ya? Io, me wini ga na rakavi, e. Sega sara ga ni kila tale mo tukuni ke me sa wini mada ga na rakavi. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau veiwasei na siga vinaka nikua, e, dina. Na pressure sa tu qo, au via wasea ga vei kemudrau na gauna sa mai caka kina na qito i ke, au tiko ni qo i Los Angeles. Sa qai oti ga qo na LA Sevens. Sa druka o Viti mai Vancouver, au sa lomalomarua tu mo lai sara qito se sega. Sa keitou veibuku tiko kei so noqu itokani ke me keitou lai sara qito. Sa druka mai o Viti mai Vancouver, sa tukuna vei iratou, au sa bese na lako yani. Sa kaya mai ratou, sa, baleta na cava? Au sa lusi o Viti. Varau buka, varau wai, Siga Tabu. Qai vaka e curumi au mai na ua ni vakavodo, era dau kaya eso. Qai ratou wele tiko mai rara ni qito, Doctor T sa curu yani vei na matamata. Au sa vaqo o yau. E druka o Viti, se mani lai ka 6 sara se ka 10 ni tutu, o Doctor T sa lako ni qo lai sara qito. Dua na ka na noqu lai varau na lai tabe tu. Sa kila tu ni sa druka tu, ia keimami lai sota vata kei ira na gone iTaukei ena bati ni rara, e. Cava nomu rai na tikina ya, naita Iva? Ia, ka dina sara, o iko mo sa na kere vavosoti, beta na mo sa sini veili sara. Ia, o keda da Sa dau matau tiko ga vei keda me wini noda toa ni vala, e? Ni lusi vaqo e vakilai sara ga i Viti taucoko. E vakilai ni lusi o Viti. Io, au tale ga so na gauna ni dau lusi o Viti, sa sega ni dau, off sara ga na TV, sa sega ni via sarava. E dodonu meda dau tokona tu ga, e? Wini se lusi, me wini tiko ga na rakavi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Iva, vinaka vakalevu na veivakauqeti. O kila ratou na rogoca tiko beka na nodatou timi ni marama, timi tale ga ni turaga na veitalanoa oqo, au gusudra tiko yani. Na vakavinavinaka vei kemudrau na nomudrau veisemati mai nikua. Tamai Chris, Christy, o Kolise Wabu, vakabula tiko mai vei kemudrau. Vakarorogo tale tiko ga mai qo o koya, bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai turaga naita. Isa, vinaka vakalevu sara, ratou sa na vakacavara na nodatou veitalanoa, na vakalesui tale yani qo vei kemudrau, marama naita Iva, ke tiko beka eso na vakavinavinaka ena veituberi ena qito rakavi, au solia tale yani qo vei kemuni na kena gauna naita mo ni wasea mai. So na ka o ni via wasea vei ira era veivuke na nomuni qito ena buturara ni rakavi. Vinaka, lelevu sara na yaca na rawa ni cavuta, io na sega ni rawa ni cavuta bogi nikua. Vei ratou na QVS Women's, o ratou na Maris Club, na nodratou dau veitokoni kokoci ga vei na Women's Rugby, o Lawrence Tikaram. Vakavinavinaka tale ga vei noqu marama tau ni rawa ni keirau mai veitalanoa ena siga nikua. Au a kaya tiko vei koya, au a message taki koya, baleta nomuni sa tarogi au mai meu vaqara mai e va. Au sa vaqaqara tiko, qai sa osooso tale tiko ga, au sa vakasamataki koya. Au sa kerei marama tau, ka kaya, io, sa donu. Au vaka tale qo vei koya, vaka au rerevaka lailai noqu tarogi iko. Ka dua tale mai na kequ vosataki, cava? Vaka tiko. Ia, vinaka. Ma valataka tiko mai na timi ni Fijiana. Au sega ni kila kevaka iko sa retire, I think you still have, I challenge you to play again next year or something. Mo kila, mera keimami na raici iko cake tiko ga era na gone sa qai tu tiko mai qo. Io. Koya beka ga ya naita, vinaka vakalevu. Sa vinaka vakalevu sara naita Iva. Seraima, taro vata ga ya. Ia, vinaka vinaka. Ko ga tukuni tale tiko marama tau, vakavinavinakataki koya. E dua na marama dau rai cake tale tu ga ena imatai ni gauna kavetanitaka tu kina na timi au qito kina. Au dau rai cake tale tu ga vua ena levu ni ka e vakayacora ena vuku ni women's rugby, ena vuku ni ira na marama mada ga ena vanua, veimataqali qito e sa represent taki Viti kina. Vakavinavinakataka sara, ia vakavinavinakataki tau, she's a legend herself. Vakavinavinakataki ira ratou na matavuvale, ratou na salo qo, ratou ko Brisbane, ratou mai vale. Vakavinavinakataka na, o ira na noqu coaches tale ga, era dau vei rau tamai Christine. Koya vakarorogo toka mai, e levu vei ira na noqu mentors, o Coach Bai, o dua mada ga na, dua na coach, sa dua na coach kaukaua sa qai sota noqu bula, Coach Andrusi, vakabibitaka dratou na matavuvale vei na marama sa mai takali o Eleanor Kunatuba. Ke sega vei ira na coaches vaqo na nodra veivakauqeti tiko, au sega tale ni yacova na vanua tiko kina qo. A qai tiko ira na noqu itokani, o Mrs Doge, ra tiko ra sa i vuravura, o ira nodratou ra sa qito tiko ga qo. E vakavinavinakataki ira, veivakauqeti tale tiko ga vei ira na marama ra vakarorogotaka mai. Me, the world is your oyster, e? Koya ga ya, levu na ka da rawa ni cakava keda na marama, keda naturally multitaskers. Me veivakauqeti ira na ka keimami curuma, vakabibi na qito rakavi. Me vakauqeti kemuni, me vakabibi ra raitaka mai ira na gone ra via ra lakova na qito qo na rakavi. Me kua ni guilecava o ira ra sa bunoca, o ira ra sa valataka mai, me yacova na vanua ni keda sa tiko kina na gauna qo. Koya sara ga ya. Na vakalevu, na vakalevu na dou drau vakasamataki au tiko meu mai talanoa vata kei kemudrau ena yakavi nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Naitai, vinaka vakalevu Seraima, au kila na nomu tiko qori mai Australia. Cava nomu ituvatuva, Seraima, na yabaki sa tu qo e matada, ena nomu tiko qori mai Australia, e vaka na ka sa veibulai mai kina o Naitai, o na sasaga tiko ga mo na tomana tiko ga nomu rakavi na nomu tiko voli mai Brisbane? E sega vuni, au sa internationally sa retire, e sa dua na vatagedegede sa toka qo ira na gone qo. Au sa kaya meu sa laiva ga vei ira me ra sa tiko ira na players ra vinaka cake, era rawa ni vakayacora me ra qito vinaka cake sara mai vei au. Au se qito ga qo na club, dua na club qo i Brisbane, na yacana na Gyps. Au qai raica tiko na vanua na kauti au kina na Kalou. Ke mani o toso na noqu vuli, se mani o kunea dua na cakacaka vinaka ke, au na mani tiko, ke sega, sa koya ga ya, vuniwai, ke dau tukuni tu keimami na iVunau Levu, keitou dau live by faith, dau go by faith. Io, na vanua, sega ni macala na cava na tuvatuva tu e liu, au kila ga dua na vanua vinaka, na qai biuta toka yani noqu post na social media, me qai raica toka o tau na vanua sa yaco toka kina. Sa totoka, totoka. Muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu, au kila ni ratou na timi ni Viti, ratou na qito tiko beka mai Brisbane na Siga Tabu qo, e? Au nuitaka ni dou na gole tale ga na lai sarasara. Vei kemuni na sema tiko mai Australia, ni gole yani vakalevulevu. Me vaka tukuni tiko o Naomi Roberts ni rau veitalanoa Siga Tabu qo na 1 na kaloko, e? Mai Queensland, eratou Brisbane, eratou na qito tiko kina, e? Dua beka nomudrau vosa ni vakayaloqaqataki, Iva, Naita, vei iratou na lewe ni timi ena Siga Tabu qo. Ia, sa vanuinui vinaka sara yani vei iratou na Drua. Kila, era na soko vei na Drua, era tamata kaukauwa. Io, qo na via vosa tiko yani baleta niu sokotaka dua na Drua. Ni vakaukauwa, ni kune yalolailai. Sokotaka tiko ga na laca qori me yacova ni tou winitaka tale na yabaki qo na tournament. Go, Drua, go. Go, Drua, go. Vinaka, vinaka vakalevu Iva. Seraima. Vinaka, koya ga tou tukuna tiko mai tau, tou kaukauwa. Dau tukuna tu ga vei ira na gone yalewa na dromu, sega ni dau dromu na Drua. Se mani vakacava na draki ra sotakaya mai, e sega vua ni dau luvu se dromu na Drua. Me ra yaloqaqa tiko, ra valataka tiko, se mani lusi matai ni qito, se mani wini. Au kila ni tiko vei iratou na yalo, na veilomani, ratou duavata, me kauta lesu tale mai na bilo na i Viti. Au na Siga Tabu na cheer tiko yani kea, na dratou na rogoca toka na domoqu ni na cheer-taki dratou tiko. Go Drua, go! E, sa vinaka vakalevu Seraima, vinaka vakalevu Naita Iva. Vakavinavinaka vei kemudrau na siga vinaka nikua. Au nuitaka ni na dua na mua ni macawa vinaka vei kemudrau ruarua ena nomudrau tuvatuva. Vei kemuni Iva, nomuni gole tiko yani Nadi. Vei kemuni Seraima, na nomuni na lai veitokoni yani vei iratou na timi ni Drua, timi ni marama ena Siga Tabu. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudrau. Vinaka vakalevu na nomudrau sasaga, kalougata, keimami marautaka na cau drau cakava ena buturara ni rakavi kei na nomudrau matataka tiko na nomudrau vanua, kei na nomudrau dui matavuvale. Au sa vakamacala yani vei kemudrau, drau qai vakacegu toka. Vinaka vuniwai, kalougata tiko. Vinaka sara vakalevu. Vinaka. Moce. Moce. Moce tau. Moce tau. Vinaka, e, sa vakavinavinaka vei rau na marama rua, o Seraima Leoniqila vata kei Iva Nancy Vunikura, ka ni marau na nodrau mai veiwasei tu vata kei keda ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka ena vuvale na Cavukimuri, vuvale na Daveta, vuvale na Ratu Maijoma, vuvale na Tawake, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na veitalanoa nikua. Vuvale na Sewabu, vinaka vakalevu turaga naita Koli Sewabu kei Doctor Litea Sewabu, taleitaki na nomudrau veiqaravi ena buturara ni rakavi, e. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni, au marautaka ni o ni taleitaka na rua na veitalanoa nikua, vei tinai Direki, o Naomi Roberts, vakabula tale tiko ga qo vei Lili, Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai Australia. Vakalougatataka na nomuni sasaga ena loma ni mua ni macawa sa tiko qo. Au kila so beka vei kemuni o ni na laki veitokoni vei iratou na gone yalewa eratou na qito tiko ena Siga Tabu oqo ena 1 na kaloko mai Brisbane. Au sa vakamoce toka yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo mai na noqu porokaramu. Ena mua ni macawa oqo na tiko tale eso na noda vulagi, au na qai biuta yani na kena itukutuku mo ni qai sema mai. Au sa vakamoce yani, ni moce mada.